Shalom. Apa kabar? Selamat datang semuanya. Semuanya sentiasa di dalam kasih Tuhan. Mari kita semua bangkit berdiri. Kita akan memulakan kebaktian kita pada petang ini dengan doa Bapa kami dan pengakuan Mars. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang salah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Pengakuan Imam Rasul. Aku percaya pada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, pada petang ini Tuhan kami datang ke hadirat-Mu membawa hati yang penuh pengharapan Tuhan. Kami memohon ampun di atas kesalahan kami sepanjang minggu ini Tuhan, dan mengharap ada Tuhan melihat kami dan memulihkan jiwa kami. Ya Bapa kami di surga, kami bersyukur di atas semua kebaikan yang telah Tuhan berikan pada kami Tuhan. Pada petang ini kami mahu memuji dan menyembah Tuhan. Terimalah kami ya Tuhan, pemberian kami kepada Tuhan pada hari ini. Semoga apa yang kami lakukan hari ini menyenangkan hati Tuhan. Terima kasih Tuhan, berilah kami damai sukacita-Mu sepanjang kebaktian pada petang ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan mengatakan di dalam Markus 4 ayat 39 hingga 40. Yesus bangun lalu menegik angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan tasik menjadi tenang sekali. Lalu Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Mengapa kamu takut? Mengapa kamu masih belum percaya kepadaku?" Walaupun kita dilanda badai, pencobaan yang akan kuat, tetapi kita harus berpegang kepada Tuhan kita, karena Tuhan sudah berjanji Dia akan menyertai kita, karena kita adalah umat-Nya. Amin. Amin. Mari kita memuji Tuhan di tengah ombak dan arus pencobaan. Aku
sedang memulihkan kami menjadi seperti apa yang Engkau inginkan. Terima kasih Tuhan di atas penyelamatan. Terima kasih Tuhan kerana memilih kami dan membawa kami ke dalam kerajaan. Sudah cukup bagi kami kerana Yesus Kristus telah datang ke dunia dan menebus dosa kami di atas kayu salib. Kami tahu Roh Kudus memimpin dan menyertai kami. Walaupun di dalam badai ombak yang bergelombang, kami hanya perlu percaya kepada Tuhan Yesus yang pasti membawa kami ke dalam kemenangannya. Asal saja kami setia dan mengikuti kehendak Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami manusia yang lemah, tetapi Engkau sungguh perkasa dan membawa kami bersama-sama denganmu kemana saja Kau pergi Tuhan. Kami mau ikut serta. Mari kita memuji Tuhan. Kau perkasa, Ku lemah. Kau
surga, terima kasih Tuhan atas semua kebaikan yang Tuhan telah berikan pada kami sepanjang waktu ini. Terima kasih Tuhan di atas berkat tubuh yang sehat yang memungkinkan kami menjalani ibadah kami dan melayani Tuhan kami. Bapa kami di surga, kami terima kasih di atas majikan kami yang telah memungkinkan memberikan kami berkat untuk kami terus memberikan berkat kepada Allah. Ya Tuhan, urapilah kami dan keluarga kami ya Tuhan sepanjang keadaan sekarang ini. Biarlah Tuhan saja yang jemput tangan di dalam segala hal, karena kami tidak tahu apakah rencana Tuhan. Kami hanya percaya saja. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya sebelum kita mencari yang lain. Amin. Shalom. Shalom. Sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita berdoa dan saya akan pimpin kita dengan doa. Bapa kami yang berada di surga, pada saat ini kami menyerahkan hati dan pikiran kami kepada Engkau, agar Engkau memberkati setiap kami yang ada di sini untuk mendengar dan mengerti dan memahami setiap firman-Mu pada kita ini. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bacaan firman kita pada hari ini diambil dari 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai 12. 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai 12. Allah itu kasih. Sahabat-sahabat yang aku kasihi, marilah kita saling mengasihi, karena kasih berasal daripada Allah. Sesiapa yang saling mengasihi mengenal Allah dan Dia anak Allah. Sesiapa yang tidak mengasihi orang lain tidak mengenal Allah, karena Allah itu kasih. Inilah cara Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Dia mengutus anaknya yang tunggal ke dalam dunia supaya melalui anaknya kita beroleh hidup
Tidak seorang pun pernah melihat Allah jika kita saling mengasihi. Allah hidup bersatu dengan kita dan kasih-Nya disempurnakan dalam diri kita. Amin. Seterusnya kita menjemput Sis Erin dengan khotbah yang bertajuk pentingnya saling mengasihi. Shalom semua saudara-saudari sekalian. Mari kita sama berdoa dahulu. Allah Bapa Tuhan di syurga, dengan puji Tuhan kami dapat datang ke rumah Allah untuk menyembah sama-sama dan juga mendengar firman Tuhan. Kami mohon Engkau berkati kami pada permulaan sampai ke akhir tempat-tempat tersebut. Dan kami sediakan hati untuk rendahkan diri menerima firman. Kerana firman-Mu adalah pelita di dalam jalan di sepanjang jalan kami. Kami juga mohonkanlah kuasa Roh Kudus memerlukan tempat ini dan juga semua hati kami apabila kami dengar firman dan juga segala yang hamba sampaikan. Mohon Engkau yang bimbing hamba sepanjang khotbah ini menurut pimpinan dan kuasa Roh Kudus dan hanya menyampaikan kebenaran Engkau kepada semua anak-anak-Mu yang berada di sini dan juga mereka yang tidak sempat datang ke sini dan juga mereka mendengar secara online. Mereka juga dapat menerima firman-Mu, beranikan diri menjadi seorang Kristen yang betul-betul boleh hidup dalam kasih karunia Allah dan juga menjadi cahaya dan arah kepada orang lain di mana-mana pun kami berada. Kami juga doa dalam nama Yesus Kristus, ikat kuasa gelap tidak mengacau di tempat ini dan juga tidaklah mengacau hati kami yang sungguh-sungguh mau menerima firman. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tadi kita sudah dengar pengacara sudah bacakan firman Tuhan yaitu 1 Yohanes bab 4 dari 7 sampai 12 yang berkenaan dengan kasih. Ya, kasih ini bukan datang dari manusia, tetapi adalah dari Allah. Ya. Kebelakangan ini saya mendengar salah seorang misioneri tempatan yang melayani di kawasan pedalaman. Dia memberitahu saya bahawa sekarang ada banyak penyebar ajaran sesat telah masuk ke kawasan pedalaman dan menaburkan Injil palsu. Mereka selalu mengunjungi penduduk di rumah panjang dan mengamalkan mereka adalah seorang Kristian. Ya, mereka mengedar risalah dan Alkitab palsu serta menyampaikan ajaran sesat kepada para penghuni di kawasan tersebut. Sebenarnya, kekurangan pastor dan mubalik atau misioneri yang melayani di kawasan pedalaman adalah satu masalah yang terbesar yang dihadapi oleh jemaat-jemaat yang tinggal di kawasan pedalaman. Oleh itu, kebanyakan domba-domba Allah tidak mempunyai makanan rohani yang cukup-cukupnya untuk pertumbuhan dalam kerohanian. Jadi dalam pendapat mereka, keyakinan terhadap Yesus Kristus hanya merupakan salah satu agama duniawi sahaja. Ini adalah pendapat mereka. Mereka langsung tidak mengerti bahawa kepentingan hidup dalam kerohanian ini adalah secara terus-menerus untuk bertumbuh dalam kebenaran Tuhan. Ya, oleh itu, apabila mereka menghadapi cabaran dalam hidup ataupun mendengar ajaran-ajaran sesat yang dipanggil ajaran yang baru itu, maka mereka senang hati ini tergoyang dan senang dipengaruhi oleh ajaran yang sesat. Dan juga mereka menjauhikan diri dari kebenaran Tuhan. Tahukah kalian bahawa para penyebar ajaran sesat juga menggunakan Alkitab yang sama dengan Alkitab yang kita baca untuk menyampaikan ajaran yang palsu. Mereka sangat celik, ya, kerana mengetahui bahawa orang Kristian hanya pentingkan firman Tuhan dan percaya segala ajaran dalam buku Alkitab sahaja. Oleh demikian, penyebar ajaran sesat pun menggunakan Alkitab dan memilih ayat-ayat yang tidak lengkap untuk memutarbalik ajaran kebenaran Tuhan. Ya, menurut misioneri tempatan itu, dia merasa sangat risau dan takut domba-domba Tuhan yang berada di kawasan itu akan diculik dan dipengaruhi oleh ajaran sesat serta menyebarkan Injil yang palsu
kepada penduduk-penduduk di situ. Dia sangat mengasihi penduduk di sana. Dan kini walaupun tubuhnya sangat lemah untuk meneruskan perjalanan kerana bukan mudah untuk melari di kawasan pedalaman. Kadang-kadang mereka terpaksa menggunakan perahu masuk dalam kawasan pedalaman, dan satu hari mungkin mereka dapat melari 1 atau 2 waktu makan jam sahaja. Dan kadang-kadang mereka dan jalan darat pun bukan jalan yang senang menujui, kerana ada yang di atas bukit. Kalau tidak ada kereta yang tahan naik bukit, mereka langsung susah untuk mencapai atau sampai ke tempat tersebut. Jadi kita pun doalah untuk missionary yang melayani di kawasan pedalaman. Oleh kerana kasih di dalam missionary itu bukan berasal dari kasih sendiri, tetapi kasih Allah yang hidup di dalam sini mendesakkan dia, mendorongkan dia untuk menginjau dan membimbing orang-orang tempatan di kawasan kampung supaya mereka menerima firman Tuhan dan bertumbuh dalam kerohanian agar tidak mudah dipengaruhi atau diperdayai oleh ajaran sesat. Okey, apakah berkaitan dengan firman Tuhan yang berkaitan kasih dan ajaran sesat tersebut? Mengapa sekarang ada banyak orang sudah puji syukur kepada Tuhan, kita lihat ada banyak orang Kristian sudi mendedikasikan diri kepada Tuhan dan melayani Tuhan. Yang paling susah sekali, saya mau secara jujur bahawa missionary pelayanan mereka memang sangat susah. Terutama mereka terpaksa menjangkaui bangsa-bangsa ataupun anak-anak Tuhan di kawasan yang pedalaman. Sebab saya pernah pergi Ulu Song, di mana Ulu Song ini memang perjalanan sangat mencabarkan, sangat susah. Ada satu kali pun bot kami hampir terbalik kerana airnya sangat deras. Dan ini bukan satu kali saja. Walaupun saya menuju ke Ulu Jula, melayani di sana, ada satu sungai Kenawi di sana pun Sis Carol pernah ikut saya. Dia memang takutnya bukan sudah puncak sana, kerana itu sampannya sudah langgar tepi paku batas di sana Jadi memang sangat bahaya. Tapi kami lihat Tuhan tetap menyertai kami, kuasa tangan Tuhan tetap menyertai kami. Walaupun ada kesusahan untuk melayani Tuhan di kawasan pedalaman, tetapi tidak akan berhentikan langkah. Kami tidak berhentikan langkah untuk menjangkaui bangsa-bangsa, terutamanya orang Iban Serbat Sarawak ini. Terutamanya yang bangsa terbesar adalah orang Iban. Yang ini pun menyebabkan kami inginlah menyampaikan Injil kepada mereka, mengajar mereka supaya mereka dapat bertumbuh dengan lebih kukuh dalam keimanan. Sekarang kita sudah menjalankan zaman akhir dan banyak ajaran-ajaran sesat. Okey, di sini kita boleh lihat. Saya mesti berterus terang, walaupun secara online saya mesti berterus terang. Okey, ajaran yang dari Mormon, pernah dengar? Dari Mormon, dan juga ajaran saksi-saksi Yehova, gereja Tuhan yang sekian berada di Indonesia, sekarang juga datang ke Malaysia sebenarnya. Kalau kamu buka YouTube online, jangan sembarangan kita lihat dan dengar. Sebab gereja Tuhan yang Maha Kuasa ini adalah dari ajaran sesat yang nama asalnya adalah Kilat Timur, okey, Eastern Lightning. Oleh itu, apabila kita mendengar khotbah, kita harus akan firman Tuhan di sini, tapi kita mesti tahu membezakan antara yang kebenaran Tuhan ataupun itu adalah tipu muslihat dari kuasa si gelap ini mempengaruhi karena gereja-gereja. Okey. Sebenarnya kemunculan ajaran sesat bukan suatu perkara yang baharu pada zaman ini. Kerana pada zaman dahulu yang sudah wujud, semasa Rasul Yohanes, dia menulis surat ini, 1 Yohanes, usianya pada waktu
lebih. Tujuannya untuk menulis surah ini adalah untuk mengukuh keimanan orang Kristian supaya tidak dipengaruhi oleh ajaran sesat. Terlebih-lebih lagi apabila kita baca dengan teliti dalam 1 Yohanes tadi bab 1 sampai iaitu bab 1 dan ayat 1 sampai 5, dia sangat menekankan tentang hidup yang menurut perintah Tuhan, iaitu berasal dalam kasih. Di mana kalau kita sudah baca dari bab 2 sampai bab 5, kamu akan lihat banyak yang berkenaan dengan kasih Allah. Yang kasih ini yang terutama dalam perintah Allah yang mengasihi Allah, dan juga yang seterusnya adalah mengasihi sesama manusia. Ini perintah Tuhan yang terpenting sekali, yang mesti diamalkan oleh orang-orang Kristian. Dalam surah ini, Yohanes telah mengemukakan tentang penyebaran yang berbahaya dari pengaruh-pengaruh yang buta dalam gereja. Dia memperingatkan orang Kristian supaya sentiasa hidup keakraban dengan cahaya Allah dan menghindarkan diri daripada kegelapan, di mana yang dicatatkan dalam bab 1. Surat 1 Yohanes dapat membantukan orang Kristian pada zaman itu supaya hidup dengan berjaga-jaga dan membezakan antara ajaran-ajaran palsu tentang Yesus Kristus. Dan jika mereka mengikut nasihat Yohanes, bolehlah membantu mereka mempertahankan persekutuan yang rapat dengan Tuhan sewaktu mereka memegang akan kebenaran Tuhan. Selain itu, dia juga menerangkan kitab ini dapat membantu orang percaya untuk memahami tentang kasih Allah yang begitu besar yang datang dari Bapa Syurgawi yang dimilikinya bagi setiap anak-anak yang orang Kristian. Yaitu kasih Allah ditunjukkan melalui siapa? Anak tunggalnya Yesus Kristus sebagai korban penebusan dosa bagi seluruh umat manusia. Dan menurut 1 Yohanes yang tidak mencatatkan dengan jelas bahawa kepada siapa surah ini dituliskan dan mengapa. Akan tetapi menurut ahli-ahli peneliti Alkitabiah dipercayai bahawa kemungkinan Yohanes sedang menulis surat tersebut kepada orang-orang percaya yang tinggal di Asia Kecil. Di mana beberapa sumber sejarah menyatakan tentang Yohanes mungkin telah tinggal dan melani di akhir abad pertama Masehi. Pada waktu itu muncullah banyak guru-guru palsu dan telah menciptakan keretakan atau perpecahan di antara orang percaya di daerah tersebut. Dan kemutakan menyebar di dalam gereja. Falsafah atau filosofi falsafah baru tentang pendidikan dalam doktrin yang semakin populer pada masa itu adalah dosentisme. Di mana dosentisme adalah bahagian dari pergerakan yang terbesar dan dikenali sebagai Gnosticism. Dalam bahasa Inggris Gnosticism. Ajaran tersebut telah menciptakan banyak jenis pengajaran yang berlainan tentang keselamatan Yesus, dan juga paling banyak mendapat sambutan daripada orang ramai ialah ajaran yang menekan bahawa keselamatan boleh dilakukan melalui memiliki pengetahuan yang tinggi. Ini ajaran daripada mereka. Begitu juga pada zaman sekarang, saudara-saudari sekalian, banyak orang Kristian masih sangat setuju dengan filosofi tersebut. Akan tetapi menurut Yohanes, dia yang menyaksikan, Yohanes adalah murid Yesus, yang menyaksikan telah bersentuhkanlah Yesus, melihat Yesus dari permulaan sampai Yesus disalibkan, sampai Yesus dia telah hidup kembali dan kembali kepada Allah Bapa di syurga dan duduk di sebelah kanan Allah Bapa sekarang. Dia adalah orang yang menyaksikan semua kisah tentang Yesus Kristus. Jadi dia sudah menekan tentang keselamatan bukan melalui pengetahuan secara manusiawi, tetapi adalah melalui Allah yang mengutus anak tunggalnya Yesus Kristus dan mengorbankan dirinya sebagai korban penebusan di atas kayu salib. Telah tunjukkanlah ini adalah kuasa kasih Allah.
Jadi orang seperti kita ini yang mestilah hidup di dalam kasih Allah. Setiap orang Kristian, ingatkan, kita mesti hidup dalam kasih Allah. Sebagaimana Tuhan mengasihi kita, kita pun mesti saling mengasihi. Menurut tajuk pada petang ini, khotbah ini adalah pentingnya saling mengasihi. Okey? Dan kita sekarang lihatkan Allah itu adalah kasih. Ya, kita lihat Allah itu ada kasih. Di mana ayat 7 saya bacakan, kita pun boleh baca sama sekalian. Saudara-saudara yang kukasihi, marilah kita kasih mengasihi kerana kasih itu datang daripada Allah. Sesiapa yang kasih mengasihi lahir daripada Allah dan mereka mengenal Allah. Dan ayat 8, sesiapa yang tidak mengasihi sesama manusia tidak mengenal Allah kerana Allah itu kasih. Amin. Ya, saudara-saudari, pada zaman sekarang ya, terutama yang menjelang zaman akhir ini, memang banyak ajaran sesat telah bangkit. Para penyebar ajaran sesat selalu mencari sasaran seperti orang Kristian, pemimpin gereja, hamba-hamba Tuhan sebagai mangsa mereka. Melalui surat 1 Yohanes, kita telah mengetahui bahawa ajaran sesat bukan hanya wujud atau muncul pada zaman dahulu, juga pada zaman sekarang. Jika kita tidak sentiasa mengukuhkan keimanan, berdoa sungguh-sungguh, meneliti Alkitab setiap hari, dan juga bukan hanya baca untuk memperolehi pengetahuan, tetapi kita memperolehi kebenaran Tuhan, faham apa yang ditulis dalam Alkitab ini, dan hidup menurut pimpinan kuasa Roh Kudus, supaya kita boleh bertumbuh dalam kerohanian ini. Okey? Kita datang ke sini bukan kerana kita orang Kristian percaya agamawi. Kita semua adalah anak-anak Tuhan yang hidup dalam kasih Allah. Kerana kita yang menerima Yesus Kristus, bermaksud kita telah, orang lama telah mati dan disalibkan, dikuburkan. Sekarang hidup kembali adalah orang yang baharu. Di sini adalah hidup Kristus di dalam setiap orang percaya. Okey? Dari ini banyak ajaran sesat telah memutar balik ajaran dalam Alkitab. Mereka juga mengamalkan diri sebagai orang Kristian yang sangat ikhlas ya. Saya pernah dengar lihat ada kasih, bertutur dengan lemah lembut, tetapi di sebaliknya mereka adalah serigala ganas yang memakai kulit domba untuk mencuri domba-domba dalam gereja. Ya, seperti yang dicatatkan dalam buku Matius bab 7 ayat 15 ya. Buku Matius bab 7 ayat 15 kita lihatkan. Berjaga-jagalah tentang nabi palsu yang datang kepadamu. Lihatkan ada. Okey, Markus 7:15. Berjaga-jagalah tentang nabi palsu yang datang kepadamu dengan pakaian domba, tetapi sebenarnya mereka adalah serigala ganas. Ini adalah bahasa dari firman Tuhan. Kita mesti berhati-hati dengan para pengaruh ajaran sesat ya. Kerana biasanya mereka akan masuk ke dalam gereja dan mengikut kebaktian serta mengikut kelas meneliti Alkitab ya, untuk mencari mangsa-mangsa. Tetapi apabila tindakan mereka telah dikesan dan mereka ditangkap oleh pemimpin gereja, maka mereka akan menunjukkan kemarahan, mengeluarkan kata-kata yang buruk serta bertindak kasar. Ya, dalam masa PKP saya pernah berkongsi saksi tentang seorang saudari yang dipengaruhi oleh ajaran sesat dan dia cuba mempengaruhikan ajaran tersebut kepada saya. Dia mau mengajar saya. Tetapi apabila saya mendapati bahawa apa yang dikongsi olehnya adalah ajaran yang salah dan pengajaran itu adalah dari kilat timur ataupun digelar sebagai gereja Tuhan Maha Kuasa, saya terus memberi nasihat kepada dia supaya janganlah mengelak ajaran tersebut. Ya, dia tidak mau mendengar, dia membantah, dia tidak mau mendengar, malah perangannya bertambah buruk sehingga suatu hari dia menunjukkan kemarahannya terhadap saya dan dia menulis perkataan yang kasar di dalam Facebook saya dan yang saya
pos tentang firman Tuhan. Tetapi apabila dia disoal oleh Reverend, dia masih tidak mengaku bahawa dia telah menyertai ajaran kumpulan ajaran sesat itu. Namun demikian, demi kasih Tuhan, saudara-saudariku, saya berdoa supaya satu hari nanti dia boleh berpaling balik kepada Tuhan Yesus dan hidup dalam kebenarannya. Ya, bukan kerana dia sudah masuk dalam ajaran sesat kita sudah abaikan dia, tapi kita tetap doa dengan penuh kasih kepada saudari itu supaya dia boleh kembali kepada Tuhan. Ya, saudara-saudara sekalian, jika ajaran baharu itu adalah kebenaran Tuhan, ya, maka saudari itu tidak mungkin akan berubah menjadi semakin buruk dalam perangai atau tingkah lakunya. Malah dia akan berbuah kudus, bertambah baik. Betul kan? Kebenaran Tuhan adalah mengubahkan seseorang itu menjadi orang yang mempunyai hidup serupa dengan Yesus Kristus, bukan menjadi ganas atau menjadi kasar dalam tingkah lakunya. Kerana dalam Galatia bab 5 ayat 22 sampai 23, ya, kita lihat, kita baca. Dan buah kudus itu adalah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut dan penguasaan diri. Nah, saudara-saudari sekalian, dalam ayat tersebut yang terutama adalah apa? Kasih, ya. Dan kasih itu adalah hasil buah Roh Tuhan, bukan hasil dari manusia, kerana kasih dari Allah yang paling sempurna, yaitu suci dan tidak terbatas, ya. Tetapi kasih daripada manusia, dia tidak sempurna. Ada kecacatan, yaitu cemburu, ada kedekut, ya, pentingkan diri, dan sangat singkat. Betul kan? Ya, apabila kita mempunyai kasih Allah, maka dengan secara otomatis, ya, sifat di dalam kita ini akan menjadi semakin hari semakin berubah, yaitu dari orang yang lama menjadi orang yang baharu. Ya, semakin ada cahaya, ya. Seperti yang dicatatkan dalam 2 Korintus bab 5 ayat 17. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru, dan hal-hal lama telah lenyap, dan sekarang segala-galanya adalah baru. Orang baharu digelar sebagai anak-anak Tuhan, ya. Tadi ayat 8 kita sudah baca. Orang baharu digelar sebagai anak-anak Tuhan kerana dilahirkan Allah dan telah memiliki hidup anaknya, yaitu Yesus Kristus di dalam kita. Jika hidup Kristus telah diam di dalam setiap orang percaya, maka kita pasti akan mempunyai sifatnya, yaitu kasih. Ya? Jangan lupa saudara-saudari, saling mengasihi adalah perintah yang sangat penting dan harus kita mematuhi dan mengamalkan dalam kehidupan harian. Kerana mengasihi Allah dan mengasihi sesama manusia adalah sangat penting dalam perintah Tuhan. Sebagaimana yang dicatatkan dalam buku Markus, setiap orang sudah tahu tentang perintah tersebut, yaitu 14 ayat 30 sampai 31. Kita sama-sama baca dan ingatkan, sentiasa ingatkan. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dengan sepenuh pikiranmu, dan dengan sepenuh kekuatanmu. Inilah perintah yang terutama. Perintah yang kedua ialah kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Tiada perintah lain yang lebih utama daripada dua perintah ini. Jelas? Sangat jelas, ya. Oleh itu, jika kita mengaku adalah orang Kristian, ingatlah bahawa status kita sudah berubah. Bukanlah anak-anak duniawi. Kita adalah anak-anak Tuhan yang memiliki hidup Kristus di dalam kita. Maka sifat ini akan berubah, mempunyai kasih, ya. Dan juga orang yang sentiasa hidup saling mengasihi antara sesama manusia, bukan hanya dikenali sebagai anak Tuhan saja, tetapi juga boleh nampak mereka bahawa mereka adalah murid Yesus. Sebagaimana yang dicatatkan dalam buku Yohanes bab 13 ayat 35, daripada sikapmu yang saling mengasihi itu, semua orang akan tahu bahawa kamu muridku. Saudara-saudari seiman
orang yang duduk di sini, kamu adalah murid-murid Yesus. Ingat, status kamu sangat-sangat penting. Ya, kamu adalah murid-murid Yesus, bukan manusia yang biasa. Okey, kamu adalah anak-anak Tuhan dan juga pengikut Yesus. Yang seterusnya kita lihatkan, Tuhan menunjukkan kasih-Nya kepada kita melalui siapa? Anak tunggalnya Yesus Kristus. Yaitu 9, kita sama baca, begitu kasih-Nya Allah kepada kita sehingga Dia menghantar anaknya yang tunggal ke dunia supaya melaluinya kita mendapat hidup yang kekal. Demikianlah kasih. Bukannya kita mengasihi Allah, tetapi Allah mengasihi kita, lalu menghantar anaknya sebagai korban pendamaian bagi dosa kita. Amin. Ya. Semua orang telah berdosa, betul kan? Ya. Dan tidak ada seorang yang layak di hadapan Tuhan. Orang berdosa bagaikan orang yang buta dan tidak mengenali Allah yang Maha Esa, Maha Kasih, Maha Kudus. Sepatutnya kita yang harus menghadapi kebinasaan karena setiap orang telah menyimpang menurut jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kesalahan kita semuanya kepada anak tunggalnya Yesus Kristus. Dan Dialah yang sengsara untuk kita semua dan mati untuk kita semua demi menyelamatkan kita supaya tidak dibinasakan buat selama-lamanya, malah memperolehi hidup yang kekal. Bagaimana kita tahu? Yang catatkan dalam buku Yesaya dalam Perjanjian Lama, buku Yesaya bab 53 ayat 3 sampai 7 sangat jelas menyatakan tentang Yesus Kristus mati demi menebuskan dosa kita. Mari kita baca. Dia dihina dan ditolak manusia, seorang yang penuh derita dan terbiasa dengan kesakitan. Dia dihina sehingga orang menutup muka terhadap Dia, dan kita pun menganggapnya tidak penting. Sesungguhnya Dialah yang menanggung penyakit kita dan memikul derita kita. Padahal kita menganggap Dia kena tulah, dihukum Allah dan ditindas. Tapi Dia terluka oleh sebab segala pelanggaran kita. Dia dihancurkan oleh sebab segala kesalahan kita. Pengajaran yang mendatangkan kesejahteraan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilu-bilunya kita semua. Kita semua tersesat seperti domba. Setiap orang menyimpang menurut jalannya sendiri, tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kesalahan kita semua. Dia dianiaya dan ditindas, tetapi Dia tidak membuka mulutnya, seperti anak domba yang dibawa untuk disembelih, seperti domba yang siap di hadapan orang yang menunduk bulunya, maka Dia tidak membuka mulut. Ini adalah kasih yang terbesar dari Tuhan kepada kita semua. Di sini telah menerangkan tentang bagaimana Tuhan Yesus Kristus, Dia dibawa ke atas kayu salib, mati, disalibkan demi menyembuhkan kita, untuklah menyelamatkan kita, saudara-saudari sekalian. Kuasa kasih yang tak terbatas. Kita lihat disebabkan pengorbanan Yesus Kristus, maka lenyaplah kemurkaan Allah terhadap kita semua yang pernah berdosa. Sebagaimana dicatatkan dalam buku Yohanes bab 3 ayat 16. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak dibinasa melainkan mendapat hidup kekal. Amin. Kini kita dapat datang ke rumah Tuhan dan duduk di sini bukan satu kebetulan, tetapi ini atas rencana Allah, yaitu dalam kasih karunia-Nya yang membimbing kita semua datang ke hadirat-Nya. Walaupun pada masa dahulu Anda tidak mengenali Tuhan, Anda telah banyak perkara yang jahat, ataupun sekarang Anda sudah mengenali Tuhan Yesus, tetapi tetap ada kelemahan dan terkadang ditewaskan oleh kelemahan itu. Ingatlah, Tuhan tidak pernah melepaskan tangannya terhadap.
kerana Tuhan sangat-sangat mengasihi. Asalkan kamu sudi berpaling balik kepada Tuhan Yesus, kasih-Nya tetap menyertai sampai ke ujung. Kerana kasih-Nya kekal selama-lamanya. Sebagaimana yang dicatatkan dalam Mazmur 136, 23 sampai 26. Kepada Dia yang ingat kepada kita sewaktu kita tertindas, kasih-Nya kekal selama-lamanya, dan menyelamatkan kita daripada musuh kita, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Dia memberikan makanan kepada semua makhluk, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Bersyukurlah kepada Allah di syurga, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Amin. Amin. Kasih-Nya kekal selama-lamanya untuk semua anak-anak di sini, di mana-mana pun mereka berada. Yang ketiga, kita tetap hidup dalam kasih Allah. Ingat, kita sudah memperolehi hidup Kristus, tetap hidup menurut kehendak Tuhan dan juga perintah Tuhan. 11 sampai 12, mari kita baca. Saudara-saudara yang dikasihi, Allah amat mengasihi kita, maka haruslah kita saling mengasihi. Tiada siapa pernah melihat Allah, tetapi jika kita kasih mengasihi, Allah tetap ada di dalam kita, dan kasih-Nya disempurnakan di dalam diri kita. Saya mau memberitahu kalian, ya, iblis sangat jahat dan licik. Ia cuba dengan sedaya upaya untuk merobohkan gereja, menghalangkan anak-anak Tuhan berhubung baik bersama dengan Allah dan antara sesama manusia. Ia menggunakan godaan duniawi, ajaran sesat yang kita dapat lihat secara mata kasar untuk mempengaruhi kita dan menghancurkan hubungan kita dengan saudara-saudari seiman maupun dengan bapa-bapa. Tetapi ada satu kerajaan yang kita dapat lihat secara mata kasar, yang tidak dapat melihat, ya, secara mata kasar, yaitu yang menaburkan benih yang buruk dalam hati anak-anak Tuhan, supaya timbulnya perselisihan, kebencian, kemarahan, perasaan dengki, cemburu dan sebagainya, sehingga munculnya retakan perhubungan kita dengan jemaat lain dan juga dengan hamba Tuhan dan juga dengan Tuhan. Akan tetapi ada satu cara yang paling berkesan untuk merobohkan taktik muslihat kuasa iblis ini, yaitu tetap hidup dalam kasih Allah dengan menurut perintah Tuhan, sebagaimana yang dicatatkan dalam buku Markus bab 12 ayat 30 sampai 31. Kita baca, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, sepenuh jiwamu, dengan sepenuh pikiranmu, dan dengan sepenuh kekuatanmu. Inilah perintah yang pertama. Perintah yang kedua ialah kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Tiada perintah lain yang lebih utama daripada dua perintah ini. Seperti yang kita sudah baca tadi, ya, iblis sangat benci tentang kasih, kerana iblis tidak ada kasih, ya. Dan kerana kasih Allah yang hidup di dalam setiap orang percaya dapat menewaskan kuasanya. Oleh itu iblis sangat-sangat benci tentang kasih, ya. Tapi kita mesti hidup dalam kasih Tuhan supaya kita dapat menewaskan kuasanya. Saya ingin menyampaikan satu perkongsian saksi, ya. Ini berkenaan dengan last week, minggu yang lepas, atas untuk memuliakan nama Tuhan, ya. Hanya memuliakan nama Tuhan. Untuk menyampaikan perkongsian saksi ini bukan untuk diri sendiri, tetapi untuk nama Tuhan, ya. Dan saya sudah minta keizinan dari adik rohani saya, rakan rohani saya, ya. Dia melibatkan dalam kes tersebutlah, cerita ini, di mana minggu yang lepas memang sangat cabar untuk saya, ya. Sewaktu saya melalui di PMS Methodist Pusat Methodist Samaria pada waktu pagi. Tapi sebelum itu, ya, hari Jumaat saya telefon anak saya, kan dia mau bertunang sudah, coming week, puji syukur kepada Tuhan.
Jadi saya mau telefon dia, saya mau tanya kabar. Sebab sebagai ibu saya rindu anak saya juga yang berada di situ. Jadi saya telefon dia dan apabila kami cakap tentang kereta saya yang dengan Dulawis dipakai oleh anak musuh saya kan. Jadi anak musuh saya katakan holiday dia akan letak di sana. Jadi saya katakan mungkin biarlah kakakmu pakai kereta ini dan pergi gereja, ataupun kalau satu hari kamu tidak kerja di sana lagi, tidak melayani di sana lagi, kamu mau balik di sini karena saya dengan dia mau teruskan pelajaran yang berkenaan dengan musik, dia mau melayani dalam bahagian tersebut ya. Jadi saya kata kalau kamu dah balik, kamu serahkan kereta ini kepada kakak kamu yang ada di situ sebab dia masih kerja dekat sana dan perlukan transport. Masa ini memang dia tidak ada kereta, dia selalu tumpuan kawan dia pergi kerja. Oleh itu anak musuh ini dia kata okey, tapi saya okeylah sini, saya boleh pakai kereta yang satu lagi. Dia kata tapi ajar saya sebab ini saya tidak pandai. Saya kata okey, tidak apa, saya ajar itu kereta kamu serahkan kepada kakak kamu ya. Jadi dia okey sebentar, tapi masa saya cakap dengan anak sulung ini Maldara, saya bergurau dengan dia saja. Tidak apa-apa, saya tidak mau pinjam ya. Tapi kenapa dia tiba-tiba ya, waktu itu saya tidak tahu. Memang ini adalah kuasa gelap yang cuba ubahkanlah hubungan kami ini ya, dan juga perbualan kami ya. Apabila saya bergurau dengan dia, memang bergurau lah. Tapi apabila dia dengar, bukan bergurau. Dia fikirkan saya memang tidak mau pinjam dia. Dia sudah naik marah, dia tidak puas hati, dan akhirnya perbualan kami tamat dengan tidak happy. Ya, okey. Biasalah ibu dengan anak kakak kami akan berlaku dalam perkara tersebut ya. Dan ini saya pun sangat kecewa. Apalah dengan anak ini ya, okey. Lepas tu saya berdoa, Tuhan, Engkau campur tangan dalam perbuatan kami. Ya, sekira ada kesalahan yang saya sampaikan kepada anak saya mohon Engkau ampunlah kesalahan saya. Dan saya mintalah Tuhan berikan kasih yang karunia kepada kami supaya kami dapat berhubung dengan lebih rapat. Melalui perselisihan ini akan berubah menjadi hubungan kami menjadi lebih rapat lagi ya. Saya diamkan diri, saya tidak tahu dia lagi ya. Tapi saya doa dan doa hari ini saya doa ya. Lepas tu waktu malam, hari Sabtu waktu malam, dia mesej saya. Dia cakap, Mami, saya minta maaf kerana saya bertindak kasar. Dia kata cakap yang tidak baik. Saya tidak sepatutnya cakap begitu. Saya pun tidak tahu kenapa saya begitu. Dia kata saya tidak tahu, saya tidak dapat kontrol diri. Dia kata saya tahu ini memang adalah halangan lah. Okey. Waktu hari Ahad ya, lepas tu continue hari Ahad itu, kes ini sudah settle lah, hubungan kami sudah okey. Hari Ahad pula saya sudah habis pelayanan di sana. Saya menginjau dan ada seorang saudara yang belum terima Yesus, tapi masa itu dia sudah terima Yesus. Puji syukur kepada Tuhan lah. Dia adalah jiran kepada sis kita. Lepas itu saya sangat happy. Saya datang sini, saya memang hati yang bersuka cita, yang syukur kepada Tuhan. Apabila saya masuk tempat ini, saya nampak ada seperti gelap, ya, gelap, dan saya lihat kenapa jemaat bukan semua gelap. Saya pun tidak tahu kenapa semua ini pun tidak saling biasa kita halo ya, nama berita ya. Tapi masa itu semua macam tidak mau mendengar. Mereka semua senyap. Mungkin sekarang tu ada masa-masa sikit. Waktu pagi dia berkembang di sana okey, tapi kenapa petang saya lihat dia sudah berubah. Lepas tu semua orang muka sudah turn black. Okay. Saya pun diam-diam, tapi saya di belakang saya doa. Rasa ada satu lah ancaman dan kuasa satu lagi. Saya doa. Waktu pagi saya sudah bagi tahu sejadi ya. Hati macam tidak senang, tidak tahu apa yang berlaku. Tapi waktu petang saya datang sini masa-masa sangat gelap. Oleh itu apabila saya berdoa, saya rasa
job. Dan saya lihat muda-mudi yang memberikan persembahan di sini ya, mereka menyembah Tuhan, puji-pujian. Saya lihatnya, saya tengok sebab mereka masih baru ya, yang dua orang yang masih baru. Jadi mereka ada tim, ada lari sikit lah, tapi yang paling syukur kerana mereka sudi memberikan persembahan terbaik. Yang cuma mereka perlukan banyak latihan saja. Hati yang mereka yang punya Tuhan memang sepenuh 100% sama. Jadi saya pun datang, saya jalan-jalan, saya pilih bersama dengan Sis Carol, ada dekat sini, dia ambil video. Saya cakap, oh sis, sebab sekarang dia yang ambil ada untuk mengajar muda-mudi main musik kan. Saya kasih untuk anak-anak ini, nanti kamu ajar mereka supaya mereka boleh nyanyi dengan nada bagus. Cara bagaimana saya bantu ya, jangan kan. Ini pun tanggung jawab saya juga, okey. Lepas dia dengar, terus dia marah. Dia marah, dia secara tiba-tiba. Papa, sampai tidak habis saya tengok dia. Apa hal dengan dia? Lepas tu saya tidak mau teruskan lagi sampai kita melihat masih baik-baik sampai kita melihat. Sis, kalau kamu tidak mau dengar, terpulang kepada kamu lah. Saya hanya memberikan cadangan saja. Lepas itu saya duduk sana. Terus waktu riba dia berkobar, saya diam-diam saya berdoa dalam hati sudah. Setelah saya dapat rasa satu ancaman lepas saya gelap. Semasa saya berdoa, semua guru naik ke sini. Yang sampai rambut saya. Ya. Saya doa, lepas itu habis riba sudah habis kobar, habis kebaikan. Terus saya jalan sudah. Dia masih berdoa di sana. Tidak nampak saya kan terus jalan sudah, saya tidak bagi tahu dia. Biasanya saya akan cari dia, lepas itu saya akan tunggu dia. Kami akan sama-sama makan malam ya. Saya akan tenang dia. Jadi saya terus jalan kerana saya ada satu urusan. Saya mau beli bahan bantuan makanan kepada keluarga yang memerlukan itu sebab saudara itu dia tidak kerja selama hampir 3 minggu sudah. Jadi saya berikan bahan bantuan makanan untuk bagi dia di Semarang. Terus saya jalanlah. Saya rasa okey, nanti lepas saya habiskan pelayanan saya akan cari, saya akan call dia, message dia kan. Tapi sepanjang perjalanan ini, waktu saya pergi Semarang ya, dan mereka saya doa sungguh Tuhan bantu kami perhubungan ini supaya tidak dikacau diganggu oleh masa gelap. Kerana saya ada tanggung jawab untuk bimbingkan dia sebelum dia masuk sekolah teologi. Ya. Ini tanggung jawab saya. Jadi memang sebagai orang yang dipakai oleh Tuhan ya, ada ancaman juga. Kita mesti doa untuk hamba-hamba Tuhan ya. Kami sangat perlukan doa kami untuk kami untuk melayani Tuhan dengan teruskan jalan ini. Waktu saya doa, saya cakap nyata iblis. Jangan ganggu hubungan kami. Ya. Bagaimanapun, kerana Yesus Kristus telah mati di atas kayu salib menebus dosa saya, dan sayang saya sampai sekarang, saya tetap akan sayangkan anak Tuhan ini yang Sis Carol. Saya tetap mengasihi dia. Saya umum dengan sepokok yang kesadar hati ini tentang kasih Tuhan ini, maka terlepas. Ya, waktu malam 7 lebih yang message saya. Maaf, sis. Dia cakap dia tidak tahu kenapa berlaku begini. Saya mau dengar suara, saya tahu dia sudah nangis tadi. Saya mau dengar suara dia, tapi dia message saya saja. Saya sudah cakap dengan dia lama, lagi voicemail. Ini saya mau beritahu kalian ya. Apabila kita hidup dalam kasih Tuhan ini, kita dapat menewaskan kuasa Tuhan ini. Dan juga hubungan kita antara sesama manusia akan membaik. Sewaktu saya sampai sini, dia kata, sis, maafkan saya. Tapi saya langsung saya tidak marah. Sebab waktu itu Tuhan sudah tunjukkan saya bahwa ini adalah ancaman dan kuasa gelap saudara. Jadi jangan kita marah antara sesamanya. Terkadang apa yang mereka lakukan, mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Ya, sebab manusia ada kelemahan. Kita yang hidup dalam tubuh ini, kita masih ada kelemahan. Asal kita hidup di dunia ini, kuasa gelap ini tidak habis-habis cerita mencari mangsa. Seperti singa yang merayau-rayau untuk
Allah yang kita harus mengamalkan hidup dalam setiap hari. Ingatkan, kalau kita tidak ada kasih, gereja ini menjadi runtuh dan kesunyian. Semakin hari semakin runtuh. Seperti apa yang berlaku di negara yang barat kita lihatkan, banyak gereja tertutup menjadi tempat gerak yang museum dan juga terjadi masjid penadam. Jadi kita lihatkan, janganlah biarkan gereja kita ini runtuh dan kesunyian sampai sesaat itu. Kita mesti bangkit. Bagaimana kita bangkit? Kasih Allah yang berhubung. Kita berhubung antara sesama manusia dan juga dengan kasih Allah. Ya, Allah Bapa di surga. Maka gereja ini akan dibangkitkan. Nah, di sini, di mana-mana pun mereka berada, secara online yang mereka sudah lihat dengan kebal ini. Ya, saya berdoakan kita semua hidup dalam kasih Tuhan. Jangan lihat kelemahan manusia, tetapi kita mempunyai pandangan Tuhan untuk mengasihi sesama sendiri. Amin. Okey, kesimpulan untuk khotbah ini. Mari kita lihat. Mari kita sama bacakan. Ketahui Allah itu adalah kasih. Ya? Tuhan menunjukkan kasihnya kepada kita melalui anak tunggalnya dan tetap hidup dalam kasih Allah. Firman Tuhan 1 Korintus 13 ayat 13. Kita sama-sama baca. Hanya 3 yang tinggal: iman, harapan, dan kasih. Antara ketiga-tiga ini yang paling utama ialah kasih. Amin. Semoga Tuhan mencurahkan kasih yang berlimpah-limpah kepada kalian yang berada di sini dan berkati kalian pada permulaan sampai ke ujung. Mari kita sama berdoa. Tuhan Bapa di syurga, kami mengucap syukur kepada Engkau. Terima kasih kerana firman-Mu begitu tajam sekali, dan juga kami sudah menerima pada petang ini, dan kami inginlah Engkau membuahkan hati kami dan hidup kami supaya kami bolehlah memiliki hidup Kristus untuk mengasihi sesama manusia dan mengasihi Allah terdahulu, supaya kami memiliki kasih dari-Mu. Kami dapat mengasihi sesama manusia dan kami tidak akan berpecah belah, tetapi kami berhubung bersatu hati, bersatu jiwa, bersatu roh untuklah berhubung dengan kepala yakni Yesus Kristus yang menyertai kami pada permulaan sampai ke ujung. Hamba juga doakan semoga Engkau curahkan kasih-Nya, kasih-Mu yang berlimpah-limpah di tempat ini kepada semua anak-anak di sini dan juga di mana-mana pun mereka berada yang berdengar khotbah pada petang ini. Engkau menyertai mereka, kasih-Mu yang kemuliaan-Mu menyertai mereka pada permulaan sampai ke ujung. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Siapkan hati kita untuk bersatu di dalam doa bagi mendoakan beberapa perkara doa semangat. Yang pertama, kita baru dengar bahwa di Indonesia, di negara Indonesia ada rusuhan disebabkan kerana undang-undang Cipta Kerja Baru dari pihak kerajaan Indonesia. Jadi maka rakyatnya membantah dan rakyat telah membuat rusuhan secara besar-besaran sehingga sanggup mencederakan dan membunuh pihak berkuasa yang menjalankan tugas. Kita berdoa agar Tuhan campur tangan bagi menangani masalah tersebut. Dan kita berdoa juga supaya saudara seiman kita yang berada di Indonesia tetap sabar dan tabah dalam situasi apapun. Dan kita berdoa agar mereka tetap berada dalam lindungan Tuhan yang Maha Kuasa. Perkara yang kedua, kita berdoa bagi negara kita Malaysia. Seperti mana yang kita ketahui, yaitu wabak corona masih lagi menyerang negara kita, masih lagi menular. Kita berdoa agar Tuhan membersihkan dan menyucikan negara kita dari wabak corona ini, dan kita berdoa agar rakyat Malaysia tetap patuh dengan peraturan yang telah diberikan oleh pihak berkuasa. Perkara yang kita berdoa juga agar Tuhan campur tangan bagi perancangan pilihan raya yang akan datang. Kita tak tahu bila dengan bulan Desember, tapi belum pasti lagi.
Dan yang perkara yang ketiga, kita berdoa untuk semua gereja di seluruh dunia agar bertaubat sungguh-sungguh akan kesalahan yang pernah dilakukan dan berpaling kepada Tuhan serta sentiasa hidup dalam kebenarannya dan menjauhi kita semua daripada pencemaran dan ajaran sesat yang cuba untuk memisahkan para gereja, dan agar semua umat Tuhan hidup dalam kasih. Perkara yang keempat, kita berdoa untuk semua pesakit, seperti mana yang kita tahu bahwa ada jemaat kita juga yang sakit, dan kita berdoa bagi Sis Florida, Sis Subia, juga Sis Lucy yang ini berada di situ, Sis Nilon, kita tetap doakan mereka, Sis Lydia, Bapak kepada Pastor Luto, kita doakan untuk Pastor Luto juga. Saya dengar mungkin dia akan balik ke Malaysia. Dia sudah ada keizinan untuk balik, dan kita doakan supaya urusan berjalan dengan lancar, dan ini juga menggunakan uang yang banyak. Kita juga berdoa untuk Ibu Missionary Erin. Terus doakan untuk Bapak Shelly, Sis Riyah dan keluarga, karena saya dengar mereka masih lagi tidak berapa sehat. Dan kita doakan untuk Lydia karena dia ada sakit tumbuhan di sini. Saya belum tanya dia lagi sama ada di hospital atau belum lagi lah untuk membuat pemeriksaan selanjutnya. Oke, mari kita semua bangkit berdiri, kita bersatu di dalam doa. Oh Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan untuk hari yang Kau sediakan kepada kami pada petang ini Tuhan, di mana kami punya kesempatan untuk berkumpul bersama di tempat ini, memuji, memuliakan dan mendengarkan firman Tuhan. Bapa, biarlah firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Engkau itu Tuhan tetap kami simpan dalam hati kami, dan agar kami melakukannya Tuhan dalam kehidupan kami. Bapa syukurwi, pada saat ini kami mau berdoa bagi beberapa perkara doa syafaat Tuhan. Kami mengetahui bahwa Engkau telah mengetahui terlebih dahulu Tuhan apa yang ingin kami sampaikan. Bapa yang berada dalam kerajaan surga, pada saat ini kami mau berdoa bagi bangsa dan negara Indonesia. Seperti mana yang kami tahu Tuhan, berlakunya kerusuhan karena undang-undang cipta kerja baru dari pihak kerajaan mereka. Ramai rakyat tidak bersetuju Tuhan dengan undang-undang yang telah diberikan oleh pihak kerajaan. Maka dengan itu rakyat membuat rusuhan secara besar-besaran. Kami berdoa Bapa agar Engkau campur tangan dalam menangani masalah ini. Engkau berkati negara Indonesia dan bangsa Indonesia Tuhan, agar mereka juga memiliki kesatuan di dalam kehidupan, agar hidup mereka dapat saling mengasihi antara satu sama lain, dan mereka dapat hidup damai Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa Tuhan untuk saudara-saudari seiman kami di negara Indonesia. Biarlah mereka tetap memiliki iman yang teguh, tetap tabah dan sabar dalam menghadapi segala situasi Tuhan. Apapun tantangan yang mereka perlu hadapi, Bapa, kami mohon Engkau tetap menjaga dan melindungi mereka, memberi perlindungan kepada mereka, Bapa. Kami juga mau berdoa Tuhan, agar Engkau pakai setiap hamba Engkau Tuhan dalam saat genting seperti ini, dalam sesulit kehidupan. Engkau pakai hamba Engkau untuk menyebarkan berita baik Engkau Tuhan, agar semua orang Tuhan percaya menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat, agar mereka juga berkesempatan untuk mengenali Engkau, dan mereka juga Tuhan diberi kesempatan untuk memiliki hidup yang kekal dan abadi. Bapa di surga, kami juga mau berdoa bagi negara kami Malaysia. Seperti mana yang kami ketahui Tuhan, yaitu wabak corona masih lagi menular di negara kami. Kami berdoa Bapa, agar darah-Mu yang suci membersihkan dan menyucikan negara kami dari wabak corona ini, dan agar semua kami Tuhan dapat bersatu hati untuk mematuhi peraturan yang telah diperintahkan oleh pihak yang berkuasa, dan ajar kami mengerti Tuhan apa yang Engkau inginkan kami lakukan di dalam kehidupan kami. Bapa, apapun yang terjadi dalam kehidupan kami, sesulit manapun keadaan,
sakit ini. Kami berdoa Bapa agar Engkau tetap memberi kekuatan kepada kami untuk terus bangkit. Dan kami berdoa juga, jangan kerana Tuhan wabah ini anak-anak Engkau kehilangan iman di dalam Engkau. Kami berdoa agar mereka terus memiliki iman yang teguh di dalam Engkau, agar mereka punya hati yang sungguh-sungguh Tuhan datang kepada Engkau. Dan dalam sesulit kehidupan ini, dalam badai yang menerpa negara kami dan hidup kami Tuhan, kami berdoa agar kami tetap bersyukur di atas segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kami. Karena kami tetap percaya Tuhan, Engkau selalu ada bersama dengan kami. Bapa, pada saat ini kami juga mau berdoa Tuhan untuk perancangan pilihan raya yang akan datang. Kami tidak tahu bila ianya akan dilaksanakan, tetapi kami berdoa agar Tuhan memberi kebijaksanaan, memberi hikmat, pengetahuan kepada pihak-pihak kerajaan Tuhan untuk menetapkan hari yang terbaik untuk pilihan raya ini Tuhan. Karena dengan kesatuan hati supaya semuanya dapat belajar seturut dengan kehendak Engkau. Bapa, kami juga mau berdoa bagi semua gereja Tuhan di seluruh dunia ini, agar gereja dan umat Tuhan bertaubat sungguh-sungguh akan kesalahan yang pernah dilakukan dan berpaling balik kepada Tuhan serta sentiasa hidup dalam kebenarannya. Jauhilah kami semua Tuhan daripada pencobaan dan ajaran yang sesat yang coba memisahkan para gereja dan semua umat Kristen di seluruh dunia ini. Semakin menjelang zaman akhir, kami percaya Bapa, banyak ajaran-ajaran yang sesat, malah mereka menggunakan nama Engkau Yesus untuk kami, supaya kami percaya kepada mereka. Tetapi Bapa, biarlah kami tetap terlindung dalam jagaan Engkau. Beri kami semua hikmat dan pengetahuan untuk mengenal pasti yang benar dan yang salah. Dan ajarlah kami sentiasa untuk selalu berdoa dan memiliki perhubungan pribadi bersama dengan Tuhan. Rajin membaca kitab, karena itu adalah firman Engkau yang benar Tuhan. Bapa, kami juga mau berdoa bagi mereka yang sakit dimanapun mereka berada Tuhan. Khususnya kami berdoa bagi Sis Florida, Sis Surya, Sis Lucy, Sis Nilon, Sis Lydia, Bapak kepada Pastor Luka, Pastor Lusta sendiri, Ibu Missionary Erin, Bapak Selin, Sis Raya dan Livia. Kami menyerahkan semua mereka ini ke dalam tangan Engkau yang Maha Kuasa. Kami bersyukur Tuhan, kerana dalam mereka sakit Engkau tetap menjaga mereka. Kami berdoa agar Tuhan tetap memberi mereka kekuatan dan biarlah kuasa penyembuhan terjadi sesuai dengan waktu Engkau Tuhan. Bapa, kami berdoa menyerahkan semua mereka dan keluarga yang menjaga mereka, diberi hati yang penuh kasih untuk menjaga mereka Tuhan, agar mereka merasa kasih Engkau ada di dalam keluarga mereka. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk semua yang kami yang ada di sini. Kami lemah tubuh badan Tuhan. Kami menyerahkan tubuh kami ke dalam tangan Engkau, agar bilu-bilu-Mu menyembuhkan kami Bapa. Kami menyerahkan semua doa kami ini kepada-Mu Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Mari silakan duduk. Saya teruskan dengan berita gereja kita. Untuk jadwal yang bertugas pada minggu hadapan, pengacara Mr. Christopher, pemimpin pujian Miss Shirley, pengkhotbah Reverend Jackie Lau, pendoa syafaat saya, pemuzik Gloria, penyanyi latar Anisha, dan penyambut tetamu, kenapa nama sini dua? Oke, penyambut tetamu kita tukar dengan orang lain. Mungkin Shwelita, Rosel, kamu boleh. Oh, oke. Untuk kutipan persembahan pada minggu yang lepas berjumlah RM31 dengan kehadiran jemaat 12 orang. Informasi semasa gereja kita
bersamaan dengan hari Ahad, yaitu waktu kebaktian begini, adalah upacara pembaptisan dan keahlian bagi mereka yang telah mendaftar dan telah menghadiri kursus baptis. Bagi mereka yang masih dalam kursus baptis, Anda akan ada kelas baptis pada Jumaat yang akan datang waktu pukul 4 petang. Ya, macam biasa. Jadi senarai nama pembaptisan, sila rujuk di dalam buletin, ada nama Anda di sana. Okey, yaitu ada Roser Zora Gelinggi, Vesbisi, anak Lauren Meswell, Jacqueline, anak Julian, Bachelor Brown, anak Julian, Eloris Evan, anak Anja, Felicia Rini, anak Roger, Livia Cindu, anak Mentua. Okey, dan untuk senarai keahlian dan peneguhan yaitu Vivian Fanasia Murti, anak Nedio. Okey, jadi sebelum pembaptisan Anda kena sediakan diri. Okey. Seterusnya yaitu bantuan COVID-19 untuk negeri Sabah. Bantuan COVID-19 untuk kanak-kanak negeri Sabah ini untuk kanak-kanak negeri Sabah dengan RM10 sekotak topeng muka ataupun masak. Sila beri sokongan untuk bantuan tersebut. Jadi pemberian Anda boleh disimpan di dalam kotak yang transparan. Itu yaitu work of mercy. Nanti kalau Anda nak memberi bantuan untuk kanak-kanak di negeri Sabah, boleh simpan bantuan Anda dalam kotak yang di belakang sana yang transparan, yaitu kotak work of mercy ya. Sekian saja berita kaedah kita untuk minggu ini. Sekian. Mari kita bangkit berdiri untuk menerima pemberkatan dari Tuhan. Ya Allah Bapa, berkatilah kami semua dan berikanlah kami tanah yang luas. Sertailah kami dengan jauhkan kami daripada kejahatan yang akan menyebabkan kami sakit. Semoga kasih sejahtera dikaruniakan daripada Tuhan kepada kami semua selama-lamanya. Amin. Oh.